bazovana kodwa emveni kwantoni angizulana. But ultimately there will be a reconciliation in the government of South Africa. Amen. Right. The last step, both spiritually and politically, will be the restoration. Yonke into eAfrika esayithathwayo ngecolonialism will be brought back. Izawuqala apha eSouth Africa njengoba esesiprofeto ndisikhuphela iSouth Africa yonke. Izawuqala apha eSouth Africa. Then immediately uThixo esenza i-restoration. Amazwe afutshane nathi azoba evile uba iSouth Africa ikwi-mess before restoration. Then bazobuzana uba kwenzeke kanjani iSouth Africa ebesiba iphelele economically ivuke kanjani sebani. Xa sithethe sothi hayi siyasabuyisela ilizwe kumnikazi walo uThixo. Washo uThixo ilizwe lakhe waliphakamisa noqoqosho waluphakamisa so that lamazwe angakafumanele ngeba athi nathi siyamfuna lo Africa back to God. Lithi lizwe elithena mthatha immediately uThixo alixhobise economically. Manje ingathi insomo entela khona le. Nansi into ezawunothusa nonke sebani. Asale namazwe ase-Afrika wonke ebuyele kuThixo. Ngiyabona lekhala ne? Ngiyabona lekhala ngiyabona lekhala leAfrika. Do you know what ngibona kanje? It's prophetic. Yeah. Lesuthi inkulu nami. Ngiyabona manje. Kuye kwanyanzeleka ndiye eGoli ndiyothenga isuti endizawureleasa ngayo prophet. Okay. Hayi zathi bekhuluma ngasithi ngibona uyaxanya. It's prophetic. Lesuti ndiyithe soba bengifuna xa ndishumayela ngantoni ngobutyebi baseAfrika ndibe ndinxibe into no-English uba bazathiwa ndiyinxibe ikhala enje ngendinxibe noba nendinxibe befana mntana ndisho ngesuti enje ndisho ndinikhombe phaya. It's prophetic bangcwele mamelani. Ayikho icontinent